Wir haben doch gespeichert. Zur Sicherheit. Denn da hinten gibt's en zwoiten Weg. Außer er is zu. Okay. Ja gut, überzeugt. Ja, das heißt, der Weg führt mich da oben. Super. Pass auf, Tür. Wo spricht denn da? Aha. Da unten hausen die Krokodile. Ja, und ich sag mal, der möcht um mich. Das Gute is, sie holt nix aus, gell? Eine nötige Waffe steht nicht da. Mal drei Schuss. Dann haut sie von die Socken. So, das nehmen wir mit. Selbstverständlich. Und da werden wir auch hopsen. In bester Hopsmanier. Pass auf, wo soll das sein? Das is ein Bunker. Ach so, ein Boot schon. Lieber Gott. Eine blühende Fantasie. Hier muss doch irgendwo etwas sein. Okay, Mikey. Das war die Erinnerung vom Sommercamp. Das waren noch Zeiten damals im Sommercamp. Mit der Nütz, den Bootsfahrt machen. Ja, wer das da? Habt ihr Hunger? Tut die gut. So, das war die Rolle rückwärts. Wie schaut's aus mit Tor? Du, oder? Der macht sich einmal dran. Merkt das? Und dann werd ich mal da umschauen, ha? Oh Gott, schön. Moment, das muss ich abgrasen. Könnte vielleicht was versteckt sein. Geht das? Und wenn's grad ohne is. Na gut, mehr gibt nix. Oh, schau, das is so. Da geht's ja noch weiter oben. Es muss doch einen anderen Eingang geben. Ja, Mikey, hab ich schon entdeckt. Pass auf, hol mich doch. So, un dann sin mer do drinnen, im Bootshaus. Das Bootshaus des Vertrauens. So, das war Nummer 82. Acht Stück noch. Oh Gott. Ah, mit der Alligator. Ja, aber drunten gesprungen. Also, meld dich, wenn du mich fragst. Ich hab die Schnauze voll vom Sommercamp. Un jetzt möcht er. Do ei. Oder do mi. Moment, ich spring erst. Oh, Scheiße. Gott sei Dank. Ja, gut. Zumindest is do die Suppe e bissel sauberer. Ja, ich sag mal, oben hätt's vielleicht noch Goodies gegeben. Die ich wahrscheinlich jetzt nimmer krieg. Drauf geschissen. Hey, das is sauberes Wasser. So, das war die Planschnummer. Do geht's ei. Scheiße. Ach so, das is eh zu. Na gut. Bekanntermaßen is mir das lieber. Also auf Schirm kann ich nix. Und da möcht er wahrscheinlich über die Brücke ins Glück. Pass auf, da drum. Scheiße, komm ich nimmi. Da warten zwei Opfergaben. Mikey, reiß dich zusammen. Oh Gott, jetzt häng ich da. Toll. Vielleicht komm ich da von der anderen Seite noch net. Mit einem beherzten Sprung, hä? Bei die drum. Jawohl. Ja, was ist denn dann? Wo sind dann da hinten? Also. Du, sag mal, Milton, wie schaut denn aus? Dauert das noch länger? Das Getröte kann ich aa nimmer hören. So, da muss ich wieder nach unten. Oder vielleicht da oben. Ja gut, da nach unten. Du, wie schaut denn aus? Es geht da weiter oben. Was hier wohl ist? So, da geht aa hoch. Jawohl. Aha, ein Secret. Ja, ich sag mal, wir warten, wieder raufkommen. Oh Gott, schon wieder ein Irrgarten. Pass auf, da komm ich wieder zurück. Dät ich moanen. Das heißt, ich muss mich ein bissel links halten. Wo spricht denn da? Da geht dann wahrscheinlich wieder auf, oder wie? Ja, ich vermute mal, da war ich schon. Ja, Mikey, renn du rein. Pass auf, da hinten brennt's. So, meine Fackel brennt nimmer. Und da geht's wiederum nach unten. Ins kühle Nass. Und der Milton spielt schon wieder auf seiner Trompeten. Ja, ich hab nicht so. Was haben wir jetzt? Den Tempel. Wobei, könnte fast eine Boss-Arena sein. So, das Dumme ist, ich weiß gar nicht mehr, wo ich bin, gell? Aha. Da ist auf jeden Fall dieses Seelentor. Das bedeutet, der Milton müsste in der Gegend sein. Oh Gott, das ist unumständlich. Pass auf, zum Orientieren. Von da vorne bin ich kemmen, oder? Scheiße, wo bin ich kemmen? Von da? So, da geht's wieder auf. Scheiße. Alter, da bin ich kemmen. Und dann bin ich da hinten gelaufen. Da hinten ist das Seelentor. Schun, gell, da bin ich kemmen. Pass auf, da soll ich gehen. Das war die 20. von 32. Ah, so schön. Die Blaue Lagune. Mehr haben wir noch nicht. Da kann ich mich grad ein bissel frisch machen. Pass auf, rausgekommen bin ich. Scheiße. Wo komm ich zurück? So, jetzt komm ich nimmer auf, schön. Jetzt ist Vorsicht. Ich bin doch irgendwo durchgeplanscht, oder? Kann das sein? Scheiße, wart einmal. Zum Glück haben wir gespeichert. Pass auf, rechts Seelentor. Geh mir da rein. Mal schauen, was er da sagt. So, da bin ich gleich mal runnergeplumpst. Mit Bravour, gell? Wollt ich grad mal demonstrieren, gell, wie man's nicht macht. Alter, Mikey, streng dich an. Scheiße. Jetzt grad die Frage. Können wir jetzt springen, oder? Oder eher nicht? Geh nicht, geh. Pass auf, schau du hinten. Lass die Tobi so. So, da drunter is die Lagune. Pass auf. Wie schaut's denn aus? Kummt er endlich? Toll, schieb mich da rum. Und da bin ich doch. Da bin ich gesprungen. Aber wir galoppieren da hinten. Aber hallo. Du da drum. Ab in die Taschen. So, wer spricht denn? Hey, ich vermute mal, ich muss da oben, ja? Aber ich schätze mal, ich komm nimmer uff. Wobei. Vielleicht über die Kisten. Oh, was haben wir da schon? TNT? Kennt ihr was?